World Mission Report. Hai, Shalom dan Happy Sabat. Cerita mission kita pada hari ini bertajuk Keluar dari Hal Gaib. Cerita ini ditulis oleh Andrew McChesney. Oleg berkawin dengan Sveltana. Mereka hidup dan percaya bahwa mereka mempunyai kuasa yang sangat hebat. Istri Oleg, yaitu Sveltana, mampu menghilangkan rasa sakit kepalanya hanya dengan meletakkan tangan di atas kepala. Setiap kali Oleg sakit kepala, dia tahu kemana hendak pergi. Dia tidak tahu bagaimana Sveltana melakukannya, tetapi dia tidak bimbang. Terdapat banyak perkara yang dia tidak faham di Latvia Soviet, tetapi satu perkara yang dia tahu ialah tiada Tuhan. Oleg telah dibesarkan dalam keluarga etis, dan dia, seperti kebanyakan orang di Latvia etis, tidak percaya kepada Tuhan, tetapi dia percaya kepada kuasa gaib. Sveltana suka membaca majalah tentang alam gaib. Dia mempunyai hubungan dengan kuasa yang tidak kelihatan. Suatu ketika Oleg membaiki kereta, Sveltana mendengar suara yang menyuruhnya menggunakan kuasa mentalnya untuk mematikan enjin kereta itu. Belum sempat dia memikirkannya, enjin itu mati. Dia juga mendengar suara yang menyuruhnya melakukan perkara lain. Terkadang-kadang suara itu sangat kuat dan jelas sehingga dia bertanya kepada Oleg sama ada dia boleh mendengarnya. Si Oleg tidak terlalu memikirkan suara itu, sehingga suara itu memberitahu istrinya untuk membunuhnya dan 3 orang anak mereka. Sveltana menolak arahan itu. Dia tenggelam dalam kesedihan yang sangat-sangat mendalam. Selama 3 hari, dia tidak boleh tersenyum. Dia hanya mau mati. Oleg takut, maka dia pergi bersama anak-anak mereka. Ibu Sveltana memanggil ambulans. Sveltana berakhir di hospital psikiatri. Di hospital, seorang pakar psikiatri tua bertanya kepada Sveltana, mengapa dia mau mati? Kata Sveltana, kuasa yang tidak kelihatan telah memasuki pikiran saya. Saya tidak mau hidup seperti ini lagi. Mungkin saya sudah gila, katanya. Tetapi dia mengatakan, kamu tidak gila. Dia memberi jaminan kepadanya. Kamu perlu mencari seseorang yang sangat memahami Alkitab. Biarkan orang itu bercakap dengan kamu. Itu adalah nasihat yang tidak dijangka daripada pakar psikiatri di negara etis. Saya tidak boleh menahan dia karena dia tidak gila, kata pakar psikiatri itu. Dia tidak memerlukan hospital. Dia perlukan gereja. Oleg pun terkejut. Seorang pakar psikiatri Soviet mengesyorkan agama Kristen. Oleg dan keluarganya tidak mempunyai hubungan dengan mana-mana gereja. Tambahan pula di sana, Alkitab telah dilarangkan. Dalam keadaan terdesak, Ibu Sveltana bertanya kepada seorang wanita tua di tempat kerjanya, adakah kamu tahu di mana saya boleh mendapatkan Alkitab? Atau di mana saya boleh bercakap dengan seseorang tentang Tuhan? Wanita itu adalah seorang Seventh-day Adventist. Sudah tentu saya tahu, katanya. Pastor saya boleh bercakap dengan anak perempuan kamu dan memberi kamu Alkitab. Pergilah berjumpa dengan dia. Apabila Sveltana dikeluarkan dari hospital, dia dan Oleg pergi berjumpa pastor dan menerangkan keadaan mereka. Selepas itu, apabila mereka telah berjumpa dengan pastor itu tidak ragu-ragu bahwa kuasa jahat sedang bekerja. Dan pastor itu berkata, berdoalah kepada Tuhan, karena Tuhan boleh menyelamatkan kamu, katanya. Dan kamu juga mesti datang ke gereja. Sveltana dan anak-anak mula pergi ke gereja. Dalam 3 bulan, Sveltana dibaptiskan. Masa demi masa,
Oleg berasa lega karena istrinya telah menemui kedamaian. Tetapi dia tidak yakin bahwa ada Tuhan atau dia memerlukan Tuhan. Terkadang dia mengejek Sveltana dan anak-anaknya karena berdoa dengan berkata, "Kamu sedang bercakap dengan siapa?" Dan dia bertanya mengapa mereka pergi ke gereja setiap hari Sabat. Lalu kata Sveltana, "Datanglah ke gereja dan lihat." Lalu Oleg pergi. Dia menyukai apa yang dilihatnya. Apabila pastor menawarkan untuk belajar Alkitab bersama-sama, Oleg bersetuju. Kemudian Oleg menyerahkan hatinya kepada Tuhan dan dibaptiskan. Kemudian ketiga-tiga anak mereka juga telah dibaptiskan. "Sekarang saya seorang pastor gereja," kata Oleg. "Saya tidak pernah terfikir bahwa saya akan menjadi seorang pastor." Di dalam Alkitab juga telah tertulis dalam kitab Yesaya 55 pasal ke-8, yaitu, "Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu, dan jalanmu bukanlah jalanku." Demikianlah firman Tuhan. Semoga ini menjadi berkat kepada kita. Sekian, terima kasih.